Tum aprang la political party kedoan social organization kedoan student organization kedoan laben Karbi Anglong intellectual kedoan pen kachingwai high power committee sing nang kasi high power committee non pen kongni lokangi kasi non ini high power committee ating kan sedition ya lo je 15 days hangbong pen ke itum la si dak BGR special cell maso OSD alang di aprang yaru barim lo bagi santerang masih itu ar budai beto alang li report ateng pen bias kuri pensi itumla BGR maso jim kat hamli je pan Supreme Court order ateng pen itum notice biko tapi ke dak kulin sarpura long bangke 1026 bigas 1026 bigas ang mo kacerai bangke 308 bigas kan lapin ke 716 bigas along le bangke non da cerai rela ekor sara bela tapi pula kacerai ri along le bangke itum prabjin pen Karbi Anglong Autonomous Council dan Polres along ini hormuan Polres along tinggi tengkang kasus AJ pansi itu ini additional yang sering tengklok tinggi tengkang AJ pansi dan itu masih additional lapen ke eviction lo pulang te thawli pulang te law and order support nanti dan law and order ke Karbi Anglong Autonomous Council under kan lasi Chief Minister si Ariding situ dalang sila si Chief Minister along kajetong ji pan kacingki than je pan lapen je law and order ang support dun je pan high power pen chepang untuk ini mai pen cerai pan lapen je next high power committee meeting gitu ke Agosto first week si vision and follow the report अच्छा सर टंटे eviction जे फन बाय कमेंट टू फन सिगा चसी तुमला प्रमोदि फिट मुहर ना खरा 15 days sang bong nikri pong pen special cell atum bagi saterang aprang yaro barim alang kum report nang piko lamen ke nikri pong pen ke katharli je fan hukum pon je fan si pen check korisa अच्छा सर टंटे ला नन तारिख क्रेसी last ang so PGR election yang jipu ka song ye tum la tum ma chi yun de la to bukti ne theola so hut alang tum ta lo la in nai ni non thaglong lo social media la bu ni khai kris yang ni la tum pin ni PGR GBR lam te song la bangala to ki ne la la jong jong ta hai ta bola so hut ke je kroisar pen sikiri ponala mo lage high power committee la so abarim aim lenon ta do abarim minister lo kudiram tra ke haya proposal ting pen si je kroisar pensi alangli proposal ting ben alangli itu budisore nang pi ting ben si je kroi ponsi high power committee seng nang la pen special cell seng nang gi Karbi Anglong Autonomous Council lo la hinta di ponsi la so ting ben si kam klep pon mo